Indahnya Kidung Nusantara. Dari timur hingga barat, dari utara hingga selatan, suku-suku bangsa memuji, mengangkat namamu yang kudus. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Walau berbeda nada dan rupa, kami satu dalam kasih-Mu. Setiap suara naik ke surga, menjadi pujian dalam keharmonisan. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Indahnya Kidung Nusantara. Renungan Harian Ikutlah Aku
yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikut Laku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikut Laku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlaku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Panuturion dinam beribadah di HKBP Rawamangun. Parade diri 15 menit adorang mulai ni ibadah. Parade Bibel, buku ND, doho tata ibadah. Parade HP, manang gadget, asa hohom di nama ibadah. Mar ibadah di bagasan Habadiaon. Kuria nama ibadah online, asa dipilih inganan nalumun jala marpahean na porman. Didohoti sude partonding ni ibadah sahat tunasae. Horas Madinah maribadah hita. Tuhatta nama masu-masu.
Orasma dihita saluhutna. Adorong setapuka parmingguat tadi manogoton. Tapara de madirita martang yang nahohom mahita di bagasan rohatabe. Amin. Mare dehita sian buku de nomor 527 ayat sada saat rodi tolu.
Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang dohot na yas roha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saleleng ni leleng na do asini roham. Mauli ate marohanami tuho ala diramoti ho hami sian nasai laon sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho ala nang sahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na panguluhami. Mauli ate hudok kami tuho ala di bagasa dame dohot hasonangan dilehoko hatam nabadiai. Seasi maroham urupi mahami mangulahun nanidokmu asa hotro hanami jala tarparengehon hami parange nabadia. Saya ajari jala pai baru marohanami asalamias hami rodi hasusudani bohal nami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tas sadarion, ima patik parjulu sahat rodi paopaton. Patik parjulu, audo Jehovah debatam nina debatata, dang jadi marakupau bahenonmu debatam. Paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goari debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogut akka na marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu na sa siulonmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi ni isini hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dinaonomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia doibana diari papituhoni.
Ibahini do ubain na di pasu-pasu di bata Jehoba, ari paredianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna, atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan di bata, lau mangulau nahobar tupati nai. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulau nahobar tupati mi. Amin. Tato poti ma dosa tanah godangi tua dopani tuhata. Ale Tuhan di bata parguguna suatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Kami halak pardosa na dangolon ro tujuloni habang sahabadion mi manopoti jala mangangguko dosa nami. Mascai jut-jut huarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabayanan nami narwai. Dang huaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Iba ini, tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami, tuhamatean saleling ni leling nai. Alai, nama porus ma hami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongani roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan sai asi maroham dihami halak nadangolon. Amen. Tabegi mah atabaga-baga taringat tu hasesani dosa. Songono do hatani Jehoba una koma biar ai au do siluluhoko nunga pola hujau guarmu au na punaho hasangapon ma di batana di gijang. Amin.
Najahama atani debata turpok epistel di hari Minggu sadarion, imana tersurat di buku Markus 10 ayat 46 saat rodi 52. Dungi di pongontina sidama huta Jeriko, jala dinaruar ibana sian Jeriko rapon sesianna dohot halakna torop, adong mahud dulisi dipinggol di dalani sahalak si panehenehe nama pitung, si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung di BG ibana, Yesus nasia Nasaret doi HP, dipuka ma manjauh-jauh, oh Yesus anak ni si Daud, asima roham midahau. Lado mamicang ibana, asasip nian, alai lam digogodo majouhon, ale anak ni si Daud, asima roham diau. Jadi sulon ma Yesus, di dokma, jauhamu ma ibana, gabe di jauh manang tipungi, di dokma mandok ibana, pos ma roham, hehe maho, di jauh doho. Jadi hatop ma ibana hehe, laho madapoto Yesus, lawas tading do anggo ulusna. Dipakulingi Yesus ma ibana, aha dipangi doroham si bahelong putuho, jala di dokma napakimai ibana, guru nami, naing mardida manian mataku. Rapita, dungi di dok Yesus ma tu ibana, lau maho, dipangoluha porsion mi doho, jala mamitor marnida ma matana, laos dihutom ma Yesus di sidalanan nai. Ima sahatna, martua ma natumangion hatani debata, jala no peopsa. Amen. Tidakon maha porsiautai, songon hina tidakon idongata saha porsiaun di sandok portiwion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit dohot tanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak yang debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhoni si Maria,
na gabi-gabian siya todi porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tubanua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudul tu siamun di bata Jehoba. Amanai pargugo na suatu dosani. Disima ibana pamamulak sogotu tanaon. Manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di todi parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopani halak Kristen akka na badia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatai na madok. Mulak mangolu dosogot daging ni halak nang mate. Dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Shalom, ora semadita, salutna. Tabege ma titing di huriata Minggu 27 Oktober 2024. Partangan week. Hari Rabu 30 Oktober 2024 sada week Rawangun Tolu dohot Rawangun opat di bagas ni keluarga Riki Sianipar Inang Nova Esterina Boru Parapat, Jalan Tambra 2, nomor Sia, Rawamangun, Jakarta Timur, Inganan Pertangyangan, Ruang Lukas, HKBP, Rawamangun. 2. Wik Kayu Jati, Sunan Giri, di bagas ni keluarga Sahat Siregar, Boru Marbun, Jalan Sunan Bonang, nomor 10 Sada, Rawamangun, Inganan Pertangyangan, Lantai 2, HKBP, Rawamangun. Tolu Wik Utan Kayu Manis di bagas ni keluarga BP Uta Barat Inang H Boru Tambunan Jalan Kayu Manis Opat Jakarta Timur Inganan Pertangyangan Ruang Timotius. Opat Pisangan Gading Raya di bagas di keluarga Benihar Napi Tepulu Inang Situa Darna Boru Siaturi Jalan Haji Bugini Tolu nomor Tolu Pisangan Timur. 5. Wik Pulau Mas, Kampung Baru di bagas ni keluarga Nyonya Saud Situmorang, Taurita Boru Silitonga, Jalan Mutiara Tolu nomor 5, Pulau Mas, Jakarta Timur. 6. Wik Krawasari Cepaka Putih di bagas ni keluarga Porman Siregar, Inang Boruta Barat Nainan, Jalan Pramukasari Tolu nomor 10, Rawasari, Jakarta Pusat. Minggu Reformasi. Minggu 10 November 2004 Ima Pesta Parningotan Reformasi pa 507 tahun Ombar tusi tapatupado parmingguan manaringoti Pesta Reformasi di Gereja ta Jala tapatupado marulaon nabadia di Sude Parmingguan. Pandidion nabadia Ombar tu hari reformasi 10 November 2004 Jala tapatupado marulaon nabadia di Sude Parmingguan. Alani Padidion Nabadia tu dadanak tapatupa mad hari Minggu 10 November 2004 di Parmingguan pukul 10 WIB. Ruasni Riata nanaing mamboan dadanak manjalo Padidion Nabadia asa Roma madaftar uhud marguru hari Jumat 8 November 2004 pukul 16.30 di gereja. Jala dibuan masurat pengantar sian situa wik kartu keluarga Huria akte kelahiran dakdanak. Bulan Diakoni AKBP Rawamangun. Bulan November 2024 di Totopon Huriata do gabe bulan Diakoni AKBP Rawamangun. Ombar tu program kerja anggaran Dewan Diakoni, Seksi Diakoni Sosial, Seksi Pendidikan, Seksi Kesehatan seksi kemasyarakatan. Torop do akka kegiatan Pinatupa Diakoni tu sude ruasni Huriata KBP Rawamangun. Bulan Diakoni ditotopon November 2024 jala di sude Parmingguan tapatupa do papungu dana khusus marite amplop na pinarade ni Huriata imananaing patupa sude program Diakoni tahun 2024 on. Sude maruas ni Huriata berpartisipasi pasaton pelian nadumenggan marite pasu-pasu
naung tajalo siat tuata amplop di pasar di pintu gereja ta marite petugas menang dewan diakoni. Bulan musik AKBP Rawamangun. Sian lasni roha niundang dosude ruasni AKBP Rawamangun lau patupa bulan musik budaya di AKBP Rawamangun. Jala minggu saderon imam nuansa etnis Batak. Pembekalan seksi remaja. Pembekalan seksi remaja AKBP Rawamangun pinatupa hari Jumat sada November 2024 1 Sabtu 22 November 2024 di Pondok Remaja PGI. Sudah pengurus remaja tahun 2024 1 2026 wajib hadir di pembekalan remaja. Pesta Gotilon 2024 AKBP Dadap Kosambi. Minggu sadarion 27 Oktober 2024 pukul sia 30 WIB AKBP Dadap Kosambi Resort Kamal Raya patupa Pesta Gotilon dot papungu dana pembangunan gereja. AKBP Rawamangun marite punguan ina sola gracia dohot diacarai niuluan ni pendeta Benat Pangaribuan. Pareon lansia AKBP Rawamangun. Ombar tu pareon lansia AKBP Rawamangun seksi lansia patupa piga-piga kegiatan jala boima tajaha di Harotas Tikting. Pareon ama AKBP Rawamangun. Ombar tu kegiatan pareon ama AKBP Rawamangun 2024 dohot tema kaum bapak sebagai kepala dan imam keluarga. Panitia pareon ama mengundang sude ama asaman dohoti pareoni puncak pareon ama di patupa ma hari Minggu 10 November 2024. Ruas Natabba. Minggu sadiron tajalo do gabi ruas natamba ima keluarga Benhat Utar-Butar Inang Enita Sari Boru Pelawi Rabdot Tulu Alak Yanakon Nasida Rosian GK Gereja Kristen Layur Rawamangun alamat Jalan Bandeng Taman nomor 10 Pitu Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Tolu Tuhatama nama masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongan ta tarlumowi di jolo ni tuhatta. Titing naing marbagas. Titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma Benedikto atensi ite ruasnya AKBP Resort Ciputat anaknya mata Bonar Pransite tubuh ninata Maria Soni Isabella Boru Tobing. Dot orana Vanda Benita Boruna Pitupulu ruasnya AKBP Resort Rawamangun Wik Kampung Ambon. Borunya mata Firma Aposana Pitupulu tubuh ninata Maralina Borusiahan. Pamasu-masuan hari Sabtu 2 November 2024 pukul siawib maringanan di gereja AKBP Resort Immanuel Kelapa Gading Jakarta Utara. Tuhata nama sumasu parsaripeon nasida gabi parsaripeon nadenggan di tongah-tongah tatar mobi di joloni tuhata. Ruas namonding sada. Nah di hari Minggu 20 Oktober 2024 nunga jolo monding sahalakama Joni Sinaga umur 68 tahun tinading nia inata seri nuarita boru tambunanahinan alamat Jalan Kayu Jati Opat nomor 10 Pitu A Rawamangun Jakarta Timur Wik Kayu Putih Sunan Giri. Kemudian hari Rabu 23 Oktober 2024 di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur. 2. Nah di hari Selasa 22 Oktober 2024 nunga jolo monding sahalakina Cita Boruna Pitupulu umur 70 tahun tinadingnya mata Anser Tambanainan alamat Jalan Cemara nomor 26 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru. Kemudian hari Kamis 24 Oktober 2024 di TPU Geraha Sentosa Kerawang. Tuhataman nama ngeleon gogo dohot pangapulion di keluarga natina dingkon. Pelean dohot akan naudut ni buah-buah tajah hamade ortas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama akabari tamasa dohot ulau na akasi patupaota bain sangap ni guarna. Songo ni matik ting duriata minggu sadarion. Fatima.
ini debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Purian itu hata namarpungu di bagasan tikion barita nauli na sahat tuhita di minggu tasadarion imana nienet sian buku Job bidu 42 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom songonom ma didok disi takasma tapai hud-ihud dungi ninna si Job ma mangalusi Jehovah nuaing pe asahuboto tungguru dok mudo luhutna jaladang hasudatan sakap ni roham nanggo sada isedo ibana napaholom tuptupan somar panibangion tongon tahe nunga huhatahon tutu naso huatusi halongangan do akai salpu sian rohaku jala naso huboto watangihon mah naeng au makatai adong do naeng sukunok putuho asaho pabotohon tuau nunganian dibege pinggolhon lingona taringo tuho alayang gonuaing nunga dohot mataku marnidaho dibaheni jora maau jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun ido sahat ni turpukta jujud dora godang suku-sukun naro tu pikirata molo adong akana masa naso siat turohata isarana boido ro suku-sukun buasa ma gudang akana burcu sioloi Tuhani gudang mengadopi akka sitaonon manang boidora amanginang ro suku-sukun martangiang doi batorus ringgas doi ba majahat ani debata laho doi ba marubat kontrol terus sesuai dengan aturan dokter alai dang malum parsahiton manang boi doro suku-suku namanginang ay dia do namanguluon sohol ringgas iba martangiang sohol ringgas iba imaro tu gereja tapi juga ikut berpelayanan di tonga-tonga ni huria alai nguluniba tongdo cocongonon ninate marpogus sungod dia dong nguluon alaniak kana masai boido mabaik kita kecewa boido mabaik kita madele di bagasan hapor syauta bahkan mungkin boido jolmai maburai Tuhani menyalahkan Tuhan di dalam hidupnya sungtung sotar jaloro hakku do nama saon Tuhan iduraro tu padohan yakana diba
na di bagasan sitaonon, na di bagasan parukilon, na di bagasan akaparsahiton ngoluna, di bagasan tikion. Asa di bagasan di ido amang dohot inang, suku-sukun si songonipe sangadoro tu pikiran ni si Job. Sudido rahita amang dohot inang maboto barita taringot tu si Job. Ayub, seorang yang dikenal sebagai orang yang taat kepada Tuhan, jala tabotodo ima sahalak natotong ibana tegar mengadupi akas sitaonon penderitaan parukilon di bagasan nguluna. Alai ternyata amang dohot inang dibiddu tolu boydo taida disi tarida do hagaleon ni si Job ay sanga do diburay ibana ari hatutubuna. Ido molo taida di Job tolu ayat tolu didok disi watung magomanian ari hatutubuki dohot borngin na manggora nunga di jakon bortian sada poso-poso bawah. Buasama ikon sorang au tu portibion molo ikon songonondo taonoku. Imana rotu pikiran ni si Job. Ayub yang mengalami situasi yang dia sendiri tidak paham mengapa semua itu terjadi. Saya suku-suku dorohana di sitaonon naborat na niado panay. Dimulanay sahalak na tarpasu-pasu do ibana. Marhite yanakunna dohot keluargana. Songoni nang diartape adong do di ibana. Songona ni hirim ni halak bataki hamoraun hagabeun hasangapon adong do di ibana. Jaratakas taboto amang do inang. Si Ayub halak na daulat maruha jala na burjudo ibana jala mabiar ibana mida debata. Saya dipaholang ibana do dirina sian hajahaton. Alai di situasi alani situasi rodo hata ni sibolis tu debata. Dan amar pabuat do biar ni rohani si Job tuho ale debata. Ninna sibolisi tutuhani. Acugari dibuat to sudi artanai. Tetu sumurut do pangihutonon na tuho. Tetu sumurut do haporsyaon na tuho. Alai dalam perbincangan antara sibolis dohot debata ahado didok debata tu ibana. Dilehon debata do kesempatan tu sibolisi. Jala didok debata tu sibolisi sahat tu tanganmu ma nasa nadi ibana. Alai dang jadi dais tanganmu molo tu ibana. Lapatan na amang dohot inang diloas debatado ujudan ni sibolisi si Job.
alayang gohosana debatado napunasa. Masa maparukilon dingulu ni si Job sudah maartana, sudah manadikon ibana, akali-alena ditadikon ibana, ripe nape madaw siyan ibana, danggabe dongan sapartao nakape ripe nai, bahkan rodo ripe nai madok, molo de batana burcu do de batam, na makaholongi ho puasa di pasobu ho di bagasan si taononon. Jala di dokdo turi penai nariti do padohami molo tajalo natonggi datagamon ma jalo otta napait jala dakolani amang dot inang Roma nang sahid puru tu ibana, penyakit kulit yang seluruh tubuhnya dihinggapi oleh penyakit kuliti. Alanido amang dohot inang umban naro suku-sukun dia kena masai siang sejop gabe galido ibana. Sanga do ibana manarita tu debata. Dia protes mengelualu ibana tu debata sudi akan masa di bagasan ngulunai. Alaya hado di bahen debata alus ni saluhut nai di papatar debata do ima huasona dohot habisuhonna di saluhut aka dalan nai. Disaluhut akan atinopanay, disaluhut akan amasa, di bagasan ngulu ni si Job. Pabuha guru di debatado saluhut na. Guru di debatado saluhut na. Jala alanido amang dohot inang. Gabe adong ma panadaon di diri ni si Job tu debata. Iduban na didok diet dua naking nuaing pe asahuboto tung sagurudok mudo luhutna jaladang hasudutan sakap ni roham nanggo sada gurudok mudo saluhutna alani amang dohot inang aha mananaing idaota sian barita nauli marhite hatani debata di bagasan sadarion na parjulos ahali naing do di pasahat tuhita nang pegudang akasitaononmu nang pegudang akaparukilon di bagasan ngulum unako maburai Tuhani dan jangan menyalahkan Tuhan di dalam hidupmu. Nang pesuhar tu bagasan roham namasai ay gudang dodang taratu sihita namasa di bagasan nguluta suhar sian rohata songon namasa tu si Job dihilala ibana do amang do inang sahalak na satia sahalak na uduk ibana bahkan diakui do sahalak na daulat marroha ima si Jopi HP kon marsitao non marukil semua meninggalkan dia dangnya tu si ibana namasai dang terlapati ibana namasai HP dang diboto ibana na diloas debatado sibolis mangucuni ibana imalaho mamereng mernida menguji kualitas haporsiaon iman daripada Ayub
asa takas di ida si bolisi, songo dia do hasatiauna, songo dia do kualitas ni hapersiaun, songo dia do ketaatan ni ima si Job maradopon debata. Asa di bagasan di ido amang dohot inang. Totu gudeng doakan nasotaratusi pikirata ima dalan ningoluta semua peristiwa yang terjadi dalam kehidupan kita. Sahira nama nonton filmi, apalagi mau lo film barat ate. Nihut todo, ya, sahatuna habis filmi alidang netusan. Uludu seniring marimangan ayah hadu naking lapatan ni filimon. Asing majolo molo film Indonesia teh, apalagi sinetron Indonesia. Kalau nibering pe judulna ngani tusan non akhirna kan. Satu ngado pe ni toton ngani boto songono man non ujung nion. Alai molo film barat kadang-kadang sampai akhir kita tonton tapi kita tidak mengerti iko kita do memaknai apa sih film naking ado lapatanna. Ada pesanna. Apa yang kita ambil dari sana? Pesan moral yang harus kita ambil. Maul taratusihita songonido nang ngolutaon amang dohot inang. Dang terlapati hita, kadang kita tidak paham akan perjalanan hidup kita. Alai taingot ma amang dohot inang. Jalanilah proses itu. Sotung taetong amang dohot inang, ketika kita sudah setia mengikut Tuhan, semuanya mulus-mulus saja, semua berjalan lancar. Dangadong be parukilon, dangadong be sitaonon, dangadong be kegagalan, dangadong be parsahiton, tapi justru semua itu semakin menguji kita akan kualitas iman kita, parsihohotota, kesetiaan kita kepada Tuhan. Jala di sido di ida debata. Alani amang dohot inang molo di bagasan si taunon naborat peho, di bagasan tikion dang malum parsahitonmu, ekonomimu yang sedang morat marit pada saat ini. Dohot akaragam na asing mungkin, pemutusan hubungan kerja, alai ingot mah dalani di batadui, mamakulingi hita akan anyasianna dan melihat songo dia do parsitutuota ima dia dopan ni debata. Molotung pesanga taburai ibana. Molotung pesanga hita menyalahkan Tuhan dalam hidup kita. Molotung petahilala kita adalah orang yang benar. Kita menyalahkan Tuhan alai di bagasan turpukon nakanin tasol soli madirita. Jala ido taida judul ni turputai si Job paudukon jala manol soli rohana. Alasanga do ibana protes tu Tuhani. Asa di bagasan di iya mang dohot inang. Tapadao maruha ima yang selalu menyalahkan Tuhan, menyalahkan orang lain, menyalahkan diri kita. Dan bahkan jangan memperbandingkan hidupmu dengan hidup orang lain, karena hidup ini bukanlah perbandingan tapi adalah sebuah ungkapan syukur. Asa di bagasan di ima amang dohot inang, gudeng nasotar lapati hita, gudeng nasota atusi di bagasan ngelut taon, boydora mungkin rotu bagasan rohata pikirata, taida sada keluarga. So ni boto na masaw ni nang padita ni ida keluarga si C. So parmingguon
sopar saur, sehaur rotu adat, sehaur rotu akka parsauran, la aha penamasa di tetangganyon, so diboto namasa, alay buasa doboy denggan nguluna. Boy do mungkin ro suku-sukun, tu bagasan rohatta, tu bagasan pikirita amang do inang. Alay taida mah, nagangguan ciwai amang do inang. Sudah do yalangi kan? Yalangi na rotak. Hona udan hona lasniari. Setabi hita manami do inanami. So di boton na riad do borngin. So di boton rupani martapian. Alay gajang do murna. HP hita kan mencoba menjaga kesehatan kita. Makanan yang bergizi, istirahat yang cukup, ditambah mesti suplemen, minum susu, dan lain sebagainya. HP pede-pede do umurna. Asadang teratusi hita amang do inang. Jadi aka nagangguan ciwai, gejang do umurna. Molo pe mungkin tetapi tamang do inang pitor mati bana si pata nay tabrak mayate. Alay molo songonido ibana keberlangsungan hidupnya tetap dia bisa bertahan. Taratu si hita ya mang do inang. Kita nakina menjaga pola hidup, pola makan, istirahat yang cukup. Alay tongdo marsahi-sahid. Napaduahon na neng dohonon hatani debata tu hita haposi Tuhani aidang luason naho tarujun di luar ni gogom. Taingot sada Korintus 10:10 haposan do debata dang luason na hamu ujunon na lobi sian gogomuna. Ibana do parohon pangujunani alay laus ibana do mabahen hapatean na guru dok nado saluhut ido ima topik ni mingguta sadarion guru dok ni debatado saluhut na Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Molo direk pe guru dok ni debatado saluhut dang nama dok marlomo-lomo debatate amang do inang diakan natin opana. Songon lagu sonarion kan lagi tenar itu. Aduh suka-sukamu Tuhan kan? Suka-sukamu Tuhan. Iba musi do bahasa Batakna. Lomo-lomomu Tuhan. Mula pribadi dang lomo hakku mebegi. Seolah-olah Tuhan itu Tuhan yang otoriter. Ya. Kepada kita semua yang diciptakannya. Dang hadong pola makna teologis na pola girang-girang na do disia te. Bahkan yang ngebahen sunari di pesta laguna. Suka-sukamu Tuhan ninna. Manati tamang do inang. Do sebenarnya makna ni lagui. Molo tabahe ni. Molo idok penaking guru dok ni debatado saluhutna. Dang na marlapatan marlomo-lomo debata. Diakan natin opana. Songon lagi suka-sukamu Tuhan ni. Alay molo didok. Guru debatado saluhutna marlapatan doi. Marhuaso do ibana. Pahusor. Si taononi gabe las niroha. Porsia do hita di siamang do inang. Marhuaso di debata pahusor si taonon miga belas niroha. Taida ma songon namasa di si Jopi. Dinahabis sude artana, dinamate sude anakonna. Alay di pahusor debatado, marhite haporsiaon, marhite pos niroa, marhite kesetiaan. Ima si Job
gabe marlopi gaddado di pasuang debata di bagasan nguluna di pahosing debata si taunoni gabe las ni roha di pahusor debata si taunoni gabe las ni roha daido tabereng nakanin di epistel tasyan Markus 10 ima sahalak nama pitung Bartimeus yang sudah sejak lahirnya dia menderita kebutaan. Jala karejuna ahado amang do inang menjadi seorang pengemis panehenehe. Buasa ibana madebu tu seorang pengemis panehenehe. Nasuboy do ibana mula-ulaun boy. Alai masyarakat Yahudi tidak menganggap dia sebagai teman satu persekutuan. Alania hamang do inang ai molo halak namar sahid hapor siaun ni halak Yahudi madok itu adalah karena dosa. Molo mapitung pesi Bartimius mulai sejak lahirnya itu adalah karena dosa. Jala disingkirkan doi di parsauranna siganupari. Alanido ibana tidak mendapat kesempatan untuk mendapatkan sebuah pekerjaan. Jangankan mendapatkan pekerjaan, parsauran dohot akana humaliang tu bagas joro di debatape dang diloas ibana ro marsaur. Ima hebatna pemahaman ni halak Yahudi. Alanido salah satu cara untuk bisa mempertahankan hidupnya dan dia tidak mau bergantung kepada orang lain. Jalan satu-satunya adalah dia menjadi seorang pengemis. Setiap hari di pinggir jalan. Alai di nama mulusi Jesusi. Di bege ibana barita taringo Jesus nama mulus yang juluna. Ahado digorahon ibana amang do inang. Oh anak ni si Daud asiroham diau. Jala gudang menghalangi ibana, mengabati ibana. Akasisian na dia bati do unang ganggu. Guru nami lau mengajari unang ganggu perdalanan nami. Alai diulakon ibana mose. Lam diorai, lam digugudo, asiroham diau. Sehingga Yesus menghentikan langkahnya. Jala di doktu akasisian ibuan ibana tuson. Dungi di do Yesus matu ibana amang do inang aha dipangido roham bahenokku tuho. Satu kesempatan yang bisa saja dia bilang, dia katakan, lehon diau hepeng nagudang. Berikan sama saya uang yang banyak supaya saya tidak menjadi seorang peminta-minta lagi. Dengan uang yang engkau berikan. Alai dangi dipangido ibana. Ahado mabain ibana gabe sahalak panehenehe menjadi seorang pengemis adalah karena kebutaannya. Alanido dipangido ibana amang do inang. Aha dipangido roham bahenok putuho neng mernidanian mataku. Dia ingin Tuhan mencabut akar permasalahan yang ada di dalam dirinya. Molo di pamalum Yesus dosi malolokon gabe mernida, tentu saya tidak akan menjadi pengemis lagi. Saya akan bisa bekerja dengan tanganku sendiri. Dan saya akan diterima dalam komunitas masyarakat songoninang di tonga-tonga ni bagas joro ni debata. Dan akhirnya Tuhan mengubah si taunon nai, pahusor si taunon nai
kebutaan dia itu berubah menjadi sukacita. Alaniaha mangdo inang hapor siomido pamalupoko. Ido didok Yesus itu si Bartimiusi. Hapor siomido pamalupoko gabi malum ibana, gabi boy ibana marnida, mengubah segala sesuatu. Alaniaha ala guru dok ni debatado saluhut diaka nati nopana. Guru debatado laut alugu galubangi saluhutna. Perjalanan hidup kita ada di dalam tangan Tuhan. Masa depan kita ada di dalam tangan Tuhan. Buat para pemuda-pemudi yang mungkin masih kuliah, yang mungkin susah berkomunikasi dengan dosen pembimbingnya, apalagi sedang mengerjakan skripsinya, masa depanmu bukan di tangan dosenmu. Masa depanmu bukan di tangan, yaitu dosen pembimbingmu, guru pembimbingmu, tapi masa depanmu ada di dalam tangan Tuhan. Amin. Alani haposi ibana. Percayalah kepadanya, lakukan apa yang menjadi tugasmu. Unangatong ngasongoni mangalo-alo musiate. Malas marsiajar. Tapi kita lihat Bapak Ibu Saudara-saudara, bukan waktu yang singkat Allah mengubahkan seorang yang buta dari lahirnya itu. Demikian juga dalam hidup kita mungkin, dan waktu singkat Yesus di bagasan ngoluta mengubahkan segala sesuatu penderitaan kita. Alai percaya dan yakinlah, segala sesuatu bisa Tuhan ubahkan dalam hidupmu. Jalan apa luhon amang do inang hati dakon masude pabahenan ni Tuhani. Na marguguy ko jalan apa luahon ho sian hagugutan. Ay dada holan lingona be dibigi ho. Taboto do lingona? Dakolan lingona be dibigi ho. Bukan hanya terdengar sayup-sayup. Dokanaking di ayat 5, nunganian dibagi pinggolhon lingona taringot tuho, terdengar sayup-sayup. Alayang gonuaing nunga dohot mataku marnidaho. Sama seperti Bartimeus, saya bukan hanya mendengar kabar tentang Yesus itu, tapi saya sudah melihat dengan nyata. Kita tidak hanya sekedar mendengar bahwa Yesus itu adalah Yesus yang baik. Tuhan itu adalah Tuhan yang baik, yang bisa mengubahkan segala situasi. Dakola mabegi hita amang do inang, tapi kita sudah langsung menyaksikannya. Di dahamu do yamang do inang di bagasan ngulum, perjalanan kehidupan kita. Di dahamu dohamu amanami inanami akalan sia nang gajang umur di lehon Tuhani dakolam mabege alay nunga di ida mataku. So paduhan ni si Simeoni kan, nunga di ida mataku haluaon sian debata ditikina dibuan si Joseph doho si Maria Jesus itu bagas joroi dakolam marbege yaw alay nunga di ida mataku. Asa tahati dakon amang doho inang. Tahati dakon ma amang do inang takas panugun ni Tuhani di bagasan ngolum. Asa lam torop halak gabe porsia. Gabe porsia jala marhaposan tu debata marhite panidanyota. Say baritahon Jesus na burju tukdo manis sa dosam ingon urupi uhud na gale gabi parulong maho bahe
kabar mai ale Tuhanku patu pama main basu tudungan sude. Amin mertangi yang mahita. Mauliate di pasahat rohanami tu adopanmu ale Tuhan Jehovah debata amanami takas tutu di ida mata nami pabahenanmu di bagasan ngulu nami guru dokmu dosa luhut akan amasa natinopami boydo di pahosiko sudi akaragam namasa di bagasan ngulu nami dia kaparukilon dia kasih taonon dia kahamaolon na dia dopan nami di bagasan pardalanan ni ngulu nami alanido tutu ale Tuhan molotung peragam akasi taonon na huadopi hami di paingot hodo hami marhiti hatam asa unang sahat hami tu na maburaiho menyalahkan Tuhan dalam kehidupan kami jalan molotung pesanga hami manarita tutuhani di bagasan ngulu nami naing mahami manol soli diri nami songo si Job na manol soli diri na dia dopan ni debata alanu ngatakas di ida ibana pabahena ni debata di bagasan nguluna alani Tuhan asupasu mahami na marpungu di son gabe siula hatami hami buanon nami mahatami barita nauli na hubege hami di bagasan tikyon tutongan ni bagas nami tutongan ni ragam ni parsauran nami jalagabe sitidangi hami di hatam di bagasan ngulu nami asa torob akka halak na porsia jala na marhaposan tuho marhite ngulu nami sigan upari songoni Tuhan dia karuas ni huriam natongon di bagasan ragam ni kaparukilon na niadopan ni nasida alani kesulitan ni kaperekonomian asiroham Tuhan lehon di nasida dalan hanguluan marhite parkarejuan nasida asa disiho mamasu-masu mangalehon akan narikod di bagasan ngulu sigano pari tarlumubi di ngulu partodion songoni Tuhan dia karuas ni huriam na di bagasan akaragam ni aparsahiton di bagasan tikyon ima amang situa WM butar-butar nyonya parapat borusit matupang alegro Purba, situa nyonya sinaga borusyalagan, palti sinaga, Afriani ambarita, situa bungaran siregar, nyonya situa dehu tagalung borusimatupang, Raymond huta barat, nyonya ritonang borusilaban, nyonya togatorop borusiahaan, situa nyonya sianipar borunai borhu, situa nyonya tampu bolon borusimorakir, Lydia borusitumorang, nyonya aruan boru tambunan, simbolon, nyonya sinaga boru simbolon, rumintang boru huta soit, rustioria boru si tanggang, nyonya tambunan boru huta gaul, KM si hombing, nyonya silalahi boru samosir, Reinhard Silitonga, Sandra Queen samosir, nyonya pasaribu boru si tungkir, Binsar si haloho, Swalon Hot Martin lumbantobing, nyonya Wilyarton saing boru sagala, Pantun huta barat, Josia manurung, Mutiara boru manulang, nyonya huta barat boru raja guguk, Bendi marpaung, balojong pangaribuan, mangantar tambunan, situa SP huta soit, Las Maria boru panjaitan, situa bistok huta urut, TP si majuntak, Ferdinand si tanggang, nyonya sintua nenggolan boru si jabat, Roma si rait, nyonya Baster manurung boru aruan, dan sudi akan nasotar surat di warta jemaat nami, na subuhi hogari hami sada-sada na dirawat di rumah sakit na dirawat di tongan di bagas nasida di bagasan pengobatan dohot pemulihan asiroham Tuhan o na macama pamatang nasida mangalehon pos ni roha di nasida molotung pe Tuhan di bagasan proses pengobatan nasida pasu-pasu masa luhut nai mangalehon hamamalum di nasida molotung pelumeling nasida manaon parsahiton nai totong lehon dihi nasida hahisaron ni tod di nasida
asa totong makirim Tuho, jalaboy nasida totong marhaposan Tuho, dia karuas ni huriam Tuhan, di bagasan tikyon dia kana marsikola, lehonomu habisuhon di nasida, mulai sian tingkat, taman kanak-kanak SD, SLTP, SLTA, perguruan tinggi, asaboy nasida melalui proses parsikolan nai, meraih segala cita-cita harapan nasida, dohot harapan yakka orang tua. Songoni Tuhan na di bagasan akka parkarejuan, lehon roha mida debata, mangulahon akka ulaun songon tanggung jawab nasida, diadopan ni Tuhani. Songoni Tuhan, na soharu dapotan parkarejuan, nungan yan tamat nasida siya nakaparsikolan nabi, lehonommu dalan di nasida, sada parkarejuan na tama, o bartugugo parbinotoan nasida, asa di bagasan ni sinasida berkarya, laho, mangulahon akka parbinotoan nasidai, di bagasan ulaon nasida siganu pari, songoni Tuhan dia kenakon ni huriam, na soharu dapotan pasangan hidup dope, patongon saluhut nai, marhite na bukaumu roha do pikiran nasida, menerima orang lain untuk menjadi bagian kehidupan na, asa di bagasan di itu tu, tabalas ni roha akan inatoras, marhite pakirimon nasida, pangidoan nasida di bagasan tangyang na, tuakka masa depan rumah tangga niya kayanakon, songoni Tuhan dia kapasangan, keluarga nang dipasu-pasuho sada rumah tangga, na soharu dapotan, hagabion di tonga-tonga ni keluargai, di hasosorang ni dakdanak, pahot holong ni roha nasida, asa unang marpakurangi holong ni roha antara suami dan istri, jalalehonommu Tuhan, saluhud akan pinangido nasida, hobar tu gogom, hobar tu huasom, hobar tu lomoni roham, asa marhite-hite kehadiran ni dakdanak, di tonga-tonga ni keluargai, melengkapi kebahagiaan di tonga-tonga ni keluargai. Tuhan debata amanami, gudeng nanang si pangidon nami Tuho, alai saluhut nai patar jalaradedo di arupamu, ala hodo mual ni saluhut pasu-pasu, lehon mat tu saluhut akka ruas ni huriam, hobar tu akka tiki halihetanna, dohot hobar tu akka harikotanna, mauliate madiho Tuhan, terpuji maguarmu alaniasi dohot denggani basam, mangasahon goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Tapuji Tuhata marhite na maridde hitas yan bukwede nomor 772 ayat sada dohot ayat na mangihut, laos tapasahat mapilian paduahon.
jongjong mahita saluhurna. Tatangnyakon ma piliata ale de bata amanami na di Banua Gijang kodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na muliutus upasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sejalo mega be uap na khusus di jelum pasu-pasu meja laramuti asa hupar haseak kami pilihanon pati bulhona rajaun muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang, say penorbadia magwarmu, sero maharajaunmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaur honma todina tutodi munabe amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.
Asal